Мӕздӕджы Кировы уынджы 83-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ сӕ хӕдзары кӕрты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл рагӕй архайынц. Асфальт пырхытӕ, ацӕуыныл нӕй. Хӕдзар 50 азӕй размӕ куы сарӕзтой, афтӕ лӕууы. Зылдӕм нӕй. Адӕм хъаст кодтой горӕты администрацимӕ ӕмӕ разамынддӕттӕг компанимӕ дӕр, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Уавӕр сбӕлвырд кодта Дзӕдзойты Фатимӕ. Мӕздӕджы Кировы ӕмӕ Фӕскомцӕдисы уынгтыл цы цыппар дыууӕуӕладзыгон хӕдзары ис, уыдон сты дыууынӕм ӕнусы ӕмбисы амад. Ахӕм ӕдзӕллаг кӕрт ис горӕты астӕу, ӕнӕкъах скъуыргӕйӕ дзы зын у ацӕуын. Маленькие дети не могут здесь ходить, старики падают. Вот. Заборчики вот эти вот рухнули, и нельзя их убрать, потому что машины сверху залазят, машин много заезжает сюда, и наших, и не наших. И поэтому вот так все и остается у нас. Зӕронд быру дидинджытыл бакъул, фӕлӕ сӕм цӕрджытӕ уӕддӕр зилынц, зӕгъгӕ, кӕд гыццыл зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр уаид сӕ кӕрт, фӕлӕ уый дӕр ницы ӕххуыс у. Мне тоже не нравятся ни эти дороги, ни эти клумбы. Мы стараемся, ухаживаем, сажаем. Но результат вы видите. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ балӕвӕрдтой курдиат, цӕмӕй кӕрт горӕты ӕнцонвадат царды программӕмӕ хаст ӕрцӕуа. Ӕххуысагур бацӕуынц куы разамынддӕттӕг компанимӕ, куы горӕты сӕргълӕууӕгмӕ. Фӕлӕ хъуыддаг йӕ бынатӕй змӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Суанг ма фатерты бахизӕнты 3 азы размӕ цы цалцӕг райдыдтой, уый дӕр кӕронмӕ нӕ фесты. Третий год мы ждем, вот, чтобы нам вот это все закончили. Вот это вот. Обращалась к Бураеву дважды. Ответ был такой: денег нет на счету. А магазины не платят, мы заложники магазинов. Ныхас цӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты фыццаг уӕладзгуытыл цы дуканитӕ сарӕзтой, уыдоныл. Фатертӕй спайда кодтой, йӕхи куыстуат байгом кӕнын чи сфӕнд кодта, уыдон. Бахизӕнтӕ та сын сарӕзтой Кировы уынджы рдыгӕй. Данная ситуация сложилась большей частью из-за того, что эти предприниматели не оплачивают услуги управляющих компаний, не соглашаясь с тем, что они не пользуются данными услугами, им не нужны потребности в оказании услуг управляющей компании, мытье подъездов, благоустройство дворовых территорий. И ввиду этого они не соглашаются оплачивать управляющим компаниям их услуги. Образовывается большая задолженность. Демыраты Зауырбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъӕуы бацархайын кӕрт горӕты ӕнцонвадат царды программӕмӕ бахӕссыныл кӕнӕ ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕ ссарыныл. Уымӕй уӕлдай разамынддӕттӕг компани ӕппынӕдзух амалхъомтимӕ кӕны ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Хъалон фидын куы нӕ райдайой, уӕд сӕ уайдзӕфы хъаст бахӕсдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.